Azul fell-awen. Ayaw, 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 ḥerraga deux places. Ayaw, ḥerraga mazal deux places. Ayaw, ad teddum, ah. Ayaw, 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 ḥerraga. Deux places, deux places, ḥerraga. Ayaw. Ayaw, mazal-iyi deux places. Deux places, ḥerraga. 90 melyun, 90 melyun en dinar. Ayaw, ayaw, ayaw. A 90 melyun, win yebɣan ad iddu. Ḥerraga, ḥerraga, ḥerraga. Wagi ur zmiren ara ad t-id-wten, ur sɛin ara la marine-nni nationale algérienne. Wagi jamais ad iɣreq akk. U jamais ad yerreẓ, kullec d uzzal, kullec d aḥliw. Ah. Azul fell-awen. Hna d aytmaten, lbaburat ḍaɛen. Ḍaɛen, ǧǧet anda k-yeɛǧeb. Awit anda k-yeɛǧeb, ǧǧet anda k-yeɛǧeb, yiwen ur t-yettnal, yiwen ur t-tetttuci, ḥaca Ḥmed Aberkan. Ewi. Ayaw, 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 atan aṭas i yebɣan ad ddun. Ayaw, mazal-iyi deux places. Mazal-iyi deux places, ayaw. Ad trekbem ɣef yiman-nwen. Hada. Rekbet akk. Deux places ḥerraga, deux places ḥerraga. Ayaw, ah. Ana ken-id-awiɣ direct ar Marseille, mačči d Espagne, mačči direction Marseille. Ah, neqqim 24 heures, ad tt-id-nečč i Marseille. Voilà. Akka, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ẓriɣ d ayen iweɛren, mačči d ayen isehlen. Ma tdemandiḍ lviza, kečč n 120 melyun, yerna wissen ma k-t-id-fken. Ma truḥeḍ d ḥerraga s 120 melyun, yerna wissen ma d-tawḍeḍ, ad k-yečč lḥut. Neɣ ad k-nɣen nutni. Hada amek i s-teḍra i le jeune algérien meskin. Alors, ilaq ad teẓrem akk belli tarewla, c'est pas une traîtrise. Xaṭer tiswiɛin, ma yeḥḍer-d lmut, ma yeḥḍer-d ad k-awin ar lḥebs, ad k-cekklen. A gma, tarewla temneɛ bab-is, akken qqaren. Tarewla temneɛ bab-is. Wigi ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Teẓram akk d acu-ten, d imakaren, d ixeddaɛen. La preuve, sɛan akk ixxamen di berra, sɛan akk ixxamen deg winat, di Paris, di Lalman, ulac anda, ulac amkan ur wwiḍen ara. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Aṭas, aṭas i yetteɣlaḍen. Ǧeɛlen ma isellek-d iman-is ar dagi, ma isellek-d iman-is ar dagi, yeqqim les bras croisés. Ha nettwali-ten akk msakit, ssawalen-aɣ-id. Cwi atan tuɣal-d akk l'union deg Iqbayliyen. Nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wigi d-yettasen akkagi, la ara wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ar grâce à eux, ar grâce à eux i d-tuɣal tegmat dagi di Fransa. Wala tella lemɛawna, xilla, xilla, xilla. Nekk ad sen-iniɣ, wigi d-iwwḍen akk, i d-yusan akk ḥerraga rkul, ad sen-iniɣ, mačči kan d ariski-nni i d-riskim iman-nwen. C'est un honneur imi d-tewwḍem. Et c'est un honneur aussi parce que vous êtes en train de rassembler tous les Kabyles. Xaṭer ass-agi aqbayli yekmaṣi yettɛawan gma-s. Dagi di Fransa, walaɣ aṭas, aṭas qui accueille, xas a xuya d arraw n taddart-ik déjà, c'est formidable, ma ur terwileḍ ara fell-asen. Neɣ d arraw la daïra-inek, neɣ d arraw, ur ẓriɣ ara nekkini, l'essentiel ur terwileḍ ara fell-asen, ma kul yiwen ad ixdem akkenni. Umbeɛd, s azekka, Ma yella tewwiḍ-d yiwen n Bgayet, yettnusu ɣur-k diɣ yelha, mbeɛd win n Bgayet ad yawi n Tizi Wezzu, win n Tizi Wezzu ad yawi n Tubiret, ad yili ad d-tuɣal ciṭuḥ lehna, ad d-tuɣal lxawa-nni i sɛan Leqbayel n 54, issufɣen Aṛumi, issufɣen aṭas, aṭas leḥwayeǧ i ɣ-d-iḥellan tamurt taqbaylit. Voilà, donc, diɣen takit llant kra n leḥwayeǧ ilaq ad ten-nẓer, ad ten-nẓer akk belli lwali n Tizi Wezzu iruḥ ar yiwet n temdint, tmurt taqbaylit, ssufɣen-d arrac tiḥdayin n primaire, ara ttɣennint msakit s taɛrabt. Et pour nous humilier encore beaucoup plus, qu'est-ce qu'il a demandé à cette pauvre enseignante ? Yenna-yas, est-ce que zemren ad d-ɣennin s teqbaylit, ad traduin taɣect-agi s teqbaylit? Vraiment, c'est une humiliation tameqqraḥant. C'est-à-dire, est-ce que vraiment fehmen taɛrabt warrac-agi? Est-ce que tekcem daxel lmux-nsen, fehmen-tt akken ilaq? Xaṭer akk ad teẓrem akk zik imawlan-nneɣ nekni, ɣran Leqran, neɣ ḥefḍen akka tasuret, ad s-tiniḍ d acu d lḥemdu, bla Rebbi ma yeẓra, qul huwa Allahu ma yeẓra. Alors, bɣan ad ẓren est-ce que tura s tuɣac-nni i sseḥfaḍen arrac-nneɣ. Xedmeɣ-d iḍelli live ɣef annect-agi, justement, nɛawen-id lakul-nneɣ ay sseḥfaḍ Ṭalaɛa Lbedru ɛalayna. Yenna-yas yiwen, ayɣer mačči i lǧameɛ? Acu-t wawal-agi? Yenna-yas i lǧameɛ yella wayen nniḍen. Yella qala Rasul, yella ttejwid. Alors, diɣen takit ur ṛwin ara, snulfan-d di l'armée diɣ tuɣac. Mi ara k-awin akken d aɛsekriw, teẓram akk les militaires ugad i d-isɛeddan l'armée, akk les appelés ẓran, ṣṣbeḥ d qasaman, uqbel ṣṣbeḥ, uqbel qasaman, tella, llant tuɣac ara tɣenniḍ, ma txeddmeḍ le sport ṣṣbeḥ, ad k-id-sekren ɣef 4 n ṣṣbeḥ, c'est des sections akkenni, ad tazzaleḍ, wa tettɣenniḍ s taɛrabt. Le moniteur-nni neɣ le formateur-nni ad ittazzal, ad ittɣenni, kečč ilaq ad tettɣenniḍ, ad k-id-iwali ur tɣennaḍ ara, ad truḥeḍ boule à zéro, neɣ ad truḥeḍ, de toute façon, tu seras sanctionné. Ttilin msakit akkagi warraw les immigrés, ur ssinen ara taɛrabt, ttḥettimen fell-asen ad ḥefḍen, wa d-ɣennin, xas s useɛwej, l'essentiel ad d-iɣenni s taɛrabt. Ass-agi, yewweḍ lwali n Tizi Wezzu, armi yesserxes même tacixet-nni, déjà llebsa-nni-ines i d-telsa akkenni, normalement, puisque s taɛrabt ara d-tɣenniḍ, d lɛib fell-am ad telseḍ llebsa am tinna. Cwi kan mačči d taqendurt n Leqbayel i telsiḍ. Mi d lɛib fell-am ad telseḍ llebsa am tinna, ma tɣennaḍ s taɛrabt. Tɣennaḍ s taɛrabt, ilaq ad tewteḍ lḥiǧab, ad tɣummeḍ iman-im. Meqqar ur d-tbaneḍ ara c'est une Kabyle, ad d-tbaneḍ c'est une KDS. Ad d-tbaneḍ mačči nneɣ nekni. Kemmini tewwḍeḍ-tt-id à la française, ahat maḍi. Mi d-yewweḍ unebdu, ad truḥeḍ ad tesɛeddiḍ les vacances i Fransa, kemmini ara tesseḥfaḍ i warrac, xas d aɣrum-im. Meɛna avant tout, ad tt-id-ɣennin s teqbaylit, umbeɛd ma yenna-yasen ɣennit-tt-id s taɛrabt, ad ina pour lui prouver qu'on n'est pas des racistes, c'est vous les racistes. La preuve, ahan tugim même taqbaylit-nneɣ, dinna on va lui prouver belli nekni, timeslayin mreḥba yis-sent akken bɣun llant. Xas d taɛerbubt ur nessufuɣ ara, i ɣ-tesseɣrem s ddreɛ, netta le but-ines, c'est de donner une mauvaise image ɣef teqbaylit. D'ailleurs, arrac-nni, pour traduire, ḥuddu ḥennu fell-asen, pour traduire awal-nni n taɛrabt ar teqbaylit iweɛṛ-asen, déjà, c'est une preuve que taɛrabt-agi ur tekcim ara daxel lmux-nsen, puisque ur yezmir ad itraduit un mot. Donc, akken ur yezmir ad itraduit s taɛrabt ar teqbaylit, ur yezmir ad itraduit s taɛrabt ar trumit. Déjà, ula d nutni igerdan-nni, ils ont marqué un point, Mačči am teɣyult-nni, am tcixet-nni, taɣyult tafuḥant, tuɣal dinna d rrxisa zdat lwali, yerna d taqbaylit, ur nesɛi ara tiqbayliyin am tidak, xas d tacixet, tu n'as pas, ayen i m-d-yenna, ilaq ad tiliḍ prête, ad teẓreḍ akk belli les astuces n Lɛerbub, ad tiliḍ prête, winna-ten agerkulli, les pièges-agi, déjà d Leqbayel, ma theddreḍ yid-s, ma theddreḍ yid-s, ma yekreh-ik, ilaq ad tɛasseḍ iman-ik ar les pièges. Ma d aqbayli déjà, algérianiste, neɣ n xawa xawa, ad ihedder yid-k, ad k-iẓer keččini, ur tḥemmleḍ ara xawa xawa, ur tḥemmleḍ ara les Algériens-agi, ad k-d-ihedder yid-k s les pièges. Ilaq ad tɛasseḍ iman-ik. Nuɣal, ay atmaten, ilaq ad nettɛassa iman-nneɣ di kullec. Voilà, cukkteɣ waqila d aya kan i yellan, d ayagi i yerḥan ass-agi, d lwali n Tizi Wezzu-agi i d-iwwin lweqt yis-neɣ. Sin ad k-ixdeɛ Rebbi. Ma d widak akken i d-iqqaren ixqat, ma tebɣiḍ ad d-tkecmeḍ en Algérie, nekkini l'Algérie ur tt-in-keččmeɣ ara arma d asmi ara nawi l'indépendance. Ayen sɛiɣ akk din fkiɣ-awen-t. Ma yella ma sɛiɣ château fkiɣ-awen-t, ma sɛiɣ les égouts fkiɣ-awen-ten, ayen sɛiɣ dinna fkiɣ-awen-t. Nekkini madam ur newwi ara l'indépendance, je ne remettrai jamais mes pieds avec un passeport algérien, jamais ddunit-iw ad uɣaleɣ ad kecmeɣ ɣer din, a lukan deg igenni. Ma d aɛeddi ara d-ɛenniɣ deg igenni ur ttɛeddayeɣ ara. Lukan ma ad ruḥeɣ, ur ẓriɣ ara nekkini, ar Lmali, neɣ ar Ssaḥel, ad d-inin ad nɛeddi par le ciel d'Algérie, ad s-iniɣ ihi ur ttedduɣ ara. Ad s-iniɣ ḍeqqret-iyi ar lebḥer. Voilà. Gad-agi meḥsub, nekkini, mon but, c'est que ad kecmeɣ ar tmurt-iw asmi ara tawi l'Algérie l'indépendance. 53 n sna i sɛeddaɣ dinna, ur mazal ara ad uɣaleɣ ɣer lḥif neɣ ɣer lmizirya, parce que teẓram akk belli d acu d lmizirya. Lmizirya ur tesɛi ara laṣel, ur tesɛi ara l'identité, lmizirya. Lmizirya ur tesɛi ara laṣel, ur tesɛi ara nnekwa. Lmizirya, ma teṭṭef-ik, ma tenṭeḍ-ik, ur tettekkes ara alamma tekkseḍ-tt kečč. Mačči d nettat ara yekksen iman-is, d kečč ara tt-yekksen. Donc, lmizirya-nni tettɛicim dinna, fkiɣ-awen-tt. Fkiɣ-awen-tt ad tettɛicem weḥd-wen, a wigi d-yeqqaren akka meḥsub, tebɣiḍ ad d-truḥeḍ, puisque mi wen-d-nniɣ akkenni, je serai un invité n Ɛmiruc, ad k-qqaren ɛni ma tebɣiḍ ad d-truḥeḍ en Algérie neɣ quelque chose comme ça. Nekkini l'Algérie, fkiɣ-awen-tt, même lmut-iw nekkini, xas kkset aɣbel ihi, nekkini heggaɣ même le crématorium-inu, heggaɣ kullec anda ara meḍleɣ dagi di Fransa, ma yella mmuteɣ uqbel ad nawi l'indépendance, je serai enterré en France. Et je serai fier, u ad xedmeɣ l'insigne imaziɣen di tmeqbert-iw, di tenṭelt-iw, u ad iliɣ à l'aise, ur ḥwaǧeɣ aucun Kabyle am kunwi ad iqerreb ar ɣur-i. Voilà. Kini ḥaca aqbayli aḥurri i ḥemmleɣ, ḥaca aqbayli mmi-s n tfamilt, ḥaca aqbayli yessnen taqbaylit, yessnen yemma-s, yessnen baba-s, yessnen laṣel, i yeẓran lislam-agi yettawi ar yeɣẓer, i yeẓran d acu d taɛrabt, i yeẓran d acu d l'Algérie, i yeẓran d acu d drapeau algérien, i yeẓran, i yukin, i yebɣan ad aki, d acu, d amek iga uqbayli n zik, akken yuɣal ass-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.